Itang aldaw, siraragsak tayo amang rambak ti may kadwang anibersaryo ti panakaidaton ti simbaan tayo. Kastamet nga awaten dagiti anak tayo ti sakramento ti konfirmasyon, ket dawatan tayo ti Apo ti panangisagot na ti Espiritu Santo kadakwada, ket agbalinda na pudno ken natibker amang ituloy ti misyon ni Jesus iti inaldaw-aldaw a panagbiagda. Ngarod, iti dayti na santuan na Eucharistia, intay agyaman ti Diyos, kadagiti aglaplapusanan a parabor na iti tunggal maysa. Intay agyaman kenkwana, kadagiti amin na tattao, anang ipaay iti tulong pinansyal, tapno maipasdek na ito'y simbaan balay pagkararagan, dagiti amin a mamati kenkwana. Tumakder tayo. Salud,
Parikot ken kami nakanag, ipatantay ko'y nina. Ipaksin ay aming amura, na sumabot panaya. Kahit no'y tiyanang, ay naramit niya ako. May kayo, nagragsak kayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo ada kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Kakabsat bigbigan tayo kuma, dagiti basbasol tayo, tapno may karitay, ang makiranod, kadagiti nasantuan, ang misteryo. Al confessare che di Dios, ang managabalin, amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isungag pakpakasiyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kumay, ti Apo tayo at Diyos. Kasya na tayo kuma, ti managabalin na Diyos. Kahit kalpasan, ti panapakawan, dagiti basbasol tayo, ipanatayo, iti biyag nga agdanayon. Amen. Sing
Nahanapin sa ako, Cordero de Diyos, ten anak ni Ama. Gloria iti Diyos, iti Kumararag tayo, o Diyos, tinawin na ilagip mi, ti panakaidaton keng ka, dahil tayo simbaan. Aramitin ka di, tati na impasnikan, dagiti panagserbi mi keng ka, dito'y daga, kaya di pahay mo kada kami, tinayat, panangisalakan mo. Dawatan mi dahil ito'y, gapumitlaan kang Kristo, nga pomi, Amen. Amen. Ti may basa na adaw iti umuna libro dagiti arari. Iti imatang dagiti tattao napan nagtakder ni Solomon iti sango ti altar. Intayag na dagiti ima na ket nagkararag. Kinunana, O Apo a Diyos ti Israel, awan ti Diyos akasken ka sa dilangit wenno ditoy daga. Napudno ka iti panakitulag mo kadagiti tattaom. Ipakitam tadi agbalbaliw nga ayat mo kadagiti agtulnog ken ka iti amin a puso ken riknada. Ngempudno kadi nga agnaed ti Diyos ditoy daga. No basit ti langit ket di nakamalaon, kasano amalaon na ka daytoy templo a binangon ko. Nupay kasta ipangag mo kuma ti kararag ken asog ko o Apo a Diyos ko. Denggem ti asog ko ken ti kararag ko ken ka ita nga aldaw. Bantayam daytoy templo iti aldaw ken rabii, daytoy adisso a pinilim a pagdaydayawan ken ka dagiti tattao. Denggenak bayat ti panagkararag ko iti templo. Ipangag mo dagiti kararag ko ken dagiti kararag dagiti tattaom no agkararag da ken ka iti daytoy adisso. Iti taeng mo di talangit, ipangag na kami ket pakawanen na kami. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Nagpintas ket din
ti templo. Apo, aman nakabalin. Amin. Garku amapan iti templom when mailiwag ti paraangan ti templo ti Apo iti amin na pusot ken kararwak agkanta kasiraragsak may paay ti Diyos sa sibibiyag. Nagpintas ketin i templo. Apo, aman nakabalin. Amin. Uray pa'y bilitin sa lapingaw at naedda sadyay agumukda iti asideg ti altar mo apagyanan dagiti urbunda. O Apo, aman nakabalin. Amin. Ari ken Diyos ko. Nagpintas ketin i templo. Aman nakabalin. Amin. Aragsak dagiti agnaed iti balay mo kanayon nagkankantada ti pagdaydayaw ken ka bendisyonam ti ari mi. O Diyos kaasyam kaditi ari pinilim. Nagpintas ketin i templo. Apo, aman nakabalin. Amin. Naimhimbag ti maysa nga aldaw akaaddak ti templom ngem ti sangaribo nga aldaw ti sabali adiso kay kayat ko ti agbantay iti ruangan ti balay ti Diyos ko ngem ti agtaeng iti balay ti kinadakes. Nagpintas ketin ti templo. Apo, aman
basa na adaw iti muna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Da kayo ti patakder a binangon ti Diyos, babaen ti panangaramat ko iti insagot ti Diyos kanyak, nagtrabaho ak akas maysa an nalaing ngagpatakder. Impasdek ko ti fundasyon, ket sa balimet at tao ti agpatakder iti rabaw na. Ngem naannad ko ma ti panagpatakder ti tunggal maysa. Ti inkabilen ti Diyos ni Hesu Kristo, akas may maysa ken kaysuna a fundasyon, ket awanen sa bali. Diyo kadi amo ada kayo, templo ti Diyos, ket agtalinaed de Espiritu ti Diyos kada kayo. Ngarud, ti siya sino man ang mangdadael iti templo ti Diyos, dadaelen tumet ti Diyos. Tanasantuan ti templo ti Diyos, ket da kayo ang mismo ti templo na. Ti sao ti Apo, Agyaman tayo ti Diyos. Puso'y palukan, panagiti maligtasan ka. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Daytoy sumaganad na adaw tinasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may ken ka, o Apo. Pasidegen ti Paskwa dagiti Hudyo, ket napan ni Jesus ijay Jerusalem. Iti templo, nadanunan na dagiti aglaklako iti baka, karnero ken kalapati. Kastamet dagiti agsuksukat iti kwarta, as itutugaw iti pwestuda. Nangaramid ni Jesus iti pagbaot at ali, sana pinarwar dagiti amin na baka ken karnero. Binalintuag na dagiti lamisaan dagiti agsuksukat iti kwarta. Inwarawara na ti kwartada. Binilin na dagiti aglaklako iti kalapati. Irwaryo dagitoy kinunana. Diyo pagbaline na tiyendaan ti balay ni amak. Nalagip dagiti adalan na ti kuna tinasanto na surat. Ti panangipateg ko iti balay mo o Diyos, kasla apoy asumsumged iti uneg ko. Gapot inaramid ni Jesus kinuna dagiti Hudyo kenkwana. Anya ti maiparang mo a milagro kada kami, amang ipakita iti kalintegam amang aramid iti daytoy. Rebaen nyo daytoy abalay ti Diyos, ket iti uneg ti tallo nga aldaw bangonek tumetlaeng. Insungbat ni Jesus. Kinuna kenkwana dagiti Hudyo. Anya, bangonem metlaeng iti uneg ti tallong aldaw. Nabangon daytoy a templo iti uneg ti patapulo ket inne matawen. Ngem ti templo a sasawen ni Jesus isu ti bagina. Isut gapuna nga idi napagungaren ni Jesus nalagip dagiti adalan na asinauna daytoy. Ket namati dati na santo na surat
ken iti insao ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, O Kristo. Good morning, kakabsat. Sapay la kumana, uray na bara ti panawin, ket naragsak tayo latang nga inmay, nga mangrangbak, dahiti na santuan nga misa. Kaya iti unig, dahiti na santuan nga misa, talo nga banag ti rambakan tayo. Umuna, itangal daw, rambakan tayo ti ni Apo Jesus nga kangatuan nga padi. May kadwa, rambakan tayo ti second anniversary iti dedication uno ken consecration ti altar dito'y napabaro nga simbaan tayo. Ken ti may katlo, so, ti imatangan tayo, ti panakakonperma, dagito'y agtutubo, nga dagito'y tata, nakapuraw da tata. Puraw, it is a sign, ti kinalinis, ti puso. Kakamsat, dagito'y umuna, ni Apo Jesus, may palagip kada tayo nga iso ti kangatuan nga padi. Ni Apo Jesus tinangbuangay ti kinapadi. Kaano na nga binangay ti kinapadi? Malagip yung kakabsat iti Holy Thursday. Iti iti Holy Thursday, the Mass of the Lord's Supper, idi nang mangmanganda, inala na titinapay, binindisyonan na, pinispisi na, sa nainted kadakwada. Kunana, alaan nyo kanan nyo daytoy, tadaytoy tibagik, na iyawat ko para kada kayo. Kan kastamot tinarabid na dadya kopa, binindisyonan na, sa nakinuna, daytoy ti kopa ti darak kunana. Daytoy ti daytoy ti covenant kunana nga pagtulagan iti panakaisalakan nyo. Inuman nyo daytoy, tadaytoy ti darak kunana. Saad dati imbagana kalpasan na kunana, aramidyan nyo daytoy, apakalaglagipan nyo kanya. Dayjay nga insao ni Apo, ijay na nga binangay, ti kinapadi. Tadadya Last Supper iso ti inmuna nga sa nasantuan nga Eucharistia. Iso nga kakabsat, daytoy ti may palagip kada tayo nga ni Apo, kangatuan nga padi, ta iso tinangbuangay ti kinapadi. Iti simbahan tayo, adda ti talo nga klase ti kinapadi. Anya dagitoy, obispo. Ti obispo, inawat na ti kunatayo nga fullness of the priesthood. Isu nga sabali ti kinapadi ti obispo, sabali mo ti kinapadi dagiti papadi tayo. Dagiti papadi tayo tata, isu ti makiranod iti kinapadi ti obispo. Kanadapay sumarsaruno, bilo dito'y papadi tayo. Sino dagitoy? Dagitoy dayakono tayo. Nga agsagsagana da, nga maordenan ti kinapadi. Isu nga ada ti ranking kakabsat ti kinapadi. Dito'y unag ti simbahan tayo ni Apo ti Pangulo,
Adda dagiti obispo, adda dagiti papadi, adda dagiti dayakono. Anya ti misyon dagiti papadi kakabsat. Kanayon tayo nga mangeg ti pagarian ti Dios. Iwaragawag ti pagarian ti Dios. Ngam anya ti pagarian ti Dios nga kanayon tayo nga mangmangeg nga kuna tayo apay anya dayta pagarian ti Dios? Ti pagarian ti Dios kakabsat nga misyon dagiti papadi isu daytoy panagnikanda babaen ti biagda nga adda ti Dios nga managayat ken manangaasi. Dayta ti misyon mi nga obispo, papadi ken dayakono. Ti panangiwaragawag ti pagarian ti Dios nga awan kayat nga sawen no diket ti Dios na imbag ti Dios manangaasi. Dayta ti pagarian ti Dios kakabsat, ti kinaimbag ti Dios, ti kinamanangasi ti Dios. Isu nga kakabsat, sapay la kumang ikararagan yung nga kanayon, dagiti papadi, kanda kamimot nga obispo, tapno saan mi nga malipatan, ti kinapadi mi, nga naggapo kani Apo Jesus. Isu ti nang guwangik ti kinapadi, isu ti puun ti kinapadi mi. May kadwa kakabsat, tatar second anniversary iti dedication daytoy simbahan tayo dito'y Salcedo St. Joseph. Siguro daytoy simbahan tayo isu ti maysa nga kapintasan na simbahan dito'y Archdiocese tayo ti Nueva Segovia. Palagpakan tayo man ni Apo Ropo ken datayo amin nga timultulong nga nang simpa ng papintas daytoy nga simbaan. Amoy kakabsat, daytoy simbaan tayo to'y isu ti balay ni Apo dito'y Salcedo. Amin tayo makasapol ti balay, hangkadi? Oray kalapaw ti balay tayo. Kalapaw man, uno hollow blocks, basta adabalay tayo, mapaglinungan tayo, umanay dayta kada tayo ta importante ti balay. Ti balay, pagtitipunan ti pamilya. Ti balay, pag-uurnungan ti pamilya. Isu nga dito'y ayan tayo met, apay ipalubos tayo kadi nga awan ti balay ni Apo dito'y. Isu nga adaday to'y balay ni Apo. Nga pinapintas tayo. Tarubing laing nga adamet ti balay, makuna nga balay ni Apo dito'y ti simbaan na. Isu nga kakabsat, dito'y maaramid ti bunyag, dito'y maaramid ti punpun, ngam nang kang runan alam unay, ti panagrambak tayo ti Santa Misa. Nga nurambakan tayo ti Santa Misa kakabsat, adda ni Apo iti baet tayo. Awaten tayo ni Apo, iti babaen ti sauna, ken babaen ti nasantuan nga bagina. Isu ti taraon ti biag tayo. Ngam kakabsat, no kitaan tayo daytoy naibasa kada tayo nga ebanghelyo, kinuna ni Apo Jesus, oray rebaan nyo dahito nga templo. Rebaan nyo. Ta iti bangunag tumot lang ti talong aldaw, kunana. Anya, kunana dagiti Fariseo, dahito nga templo, may kat upat nga pulo nga tawin, nga impatakder. Rakrakan, sa mo bangunan ti talong aldaw, ngam kakabsat, ti kayat nga ibaga ni Apo, nga templo nga bangunan na ti templo, ti simbaan na nga mismo. Anya dito yung simbahan ni Apo, nga kayat na nga bangunan.
Simbaan na nga tattao iti Diyos. Datayo nga mamati, datayo nga nabunyagan, datayo maten ti agbalin nga simbaan iti Diyos. Templo ti Diyos. Nga ni Apo Jesus, isu ti Pangulo tayo. Isu nga, ti simbaan, hangala nga daytoy simbaan ni Apo tuy nga napintas. Akas kuna ni Apo, oray maawan daytoy, oray marakrak daytoy. At dapay ti simbaan ni Apo Dios nga agtalinaed, datayo nga manamati. We are the people of God, we are the temple of God. Isu nga kakabsat, anya ti mangbukal kada tayo, akas simbahan ni Apo Dios. Ti mangbukal kada tayo kakabsat ket panagkaykaysa. Agkaykaysa tayo ti pamati, agkaykaysa tayo ti ayat, agkaykaysa tayo nga agtitinulong, ti kasapulan ti maysa ken maysa, tunggal maysa kada tayo, inikan ti Espiritu Santo, ti panakabalin, nga agserbi ti simbaan ti Diyos. So nga kakabsat, daytoy ti simbaan ni Apo. We are the temple of God. Isu nga saan tayo kumalipatan? Tadaytoy nga simbaan, ti mangted laeng ti balor na, ti mangted ti pated na daytoy, datayo nga mismo, nga umunag ditoy, nga mangrambak ti nasantuan nga misa. Tauray na pintas daytoy nga simbaan, no awan tayo, nga umunag, nga mangrambak ti misa, agkararag, agdayaw ko ni Apo Diyos, awan serserbi daytoy nga simbaan. Amuyo kakabsat ija Europa, nagado nga napipintas nga simbaan, ngem, ado dagiti nga simbaan pinagbalinda nga museumen, wano na ilaklakodan, apay, tangan nga ni awanen ti umuneg nga makimisa. So, what use? Of what use ti simbahan nga napintas? No awan, dagiti tattao ti Diyos, nga umay nga agkararag, agdayaw, mangidaton ti Santa Eucharistia. So nga kakabsat, dahito iti lagipen tayo. Kan addapay, datayo, simbahan tayo ni Apo. Ngem, uray agawi tayo, ti balbalay tayo. Saan tayo malipatan? Nga datayo mismo, nga individual, templo ti Espiritu Santo. Dahito pa'y timbaga ni San Pablo. Kunana, apay sa inyo amo, nga da kayo templo ti Espiritu Santo, ti kaya nga sabihin, wherever we are, uray sa dino ti ayan tayo, templo tayo lata ti Diyos. Templo tayo ti Espiritu Santo. Nang nangruna, no awatin tayo ni Apo, nga agnaed, iti uneg ti puso tayo. Isu nga kakabsat, no simbaan ti pagsasaritaan, at daday ito'y simbaan tayo, at datayo nga tattao iti Diyos, nga simbahan ni Apo, templo ni Apo, ken datayo mismo, templo ti Espiritu Santo. Isu nga kitahan tayo kakabsat, nga kanayon kuma, nga nalinis ti puso tayo, tapno ti ayat ti Diyos, agnaed ti uneg ti puso tayo. Tada tayo ket templo ti Espiritu Santo. May katlo kakabsat, adadtoy dagiti agtutubo nga makonpermaan. Confirmation. Adadagiti mga ibaga nga apay Apo, mabalin pay ayang agpakumpirma kat nagbunyag kami meten. Anya ti sumbat dito'y word.
Masapol tayo lagta ti konfirmasyon. Apay, dati grasya ti konfirmasyon, anayin na ti grasya ti bunyag. Anayin na ti grasya ti bunyag. Iso nga nagbunyag tayo, masapol pa'y met nga agkonfirma tayo. Anya ti kang runaan, nga grasya, nga awatan ti may sang ubing, agtutubo, nga agkonfirmasyon, grasya ti Espiritu Santo. Manen, kuna tayo, grasya ti Espiritu Santo. Anya ti aramiden ti Espiritu Santo, hangkong kakayat nga pati tugunin. Ngam da ito ini ni Apo Jesus, antes nga nagsubli kani amanat sa dilangit, da ito iti imbagana kadagiti adalan na. Kunana, ibaon ko kada kayo ti Espiritu Santo, ta iso ti mangipalagip kada kayo ti amin nga insursurok kada kayo. Dajay ti imbagana. Ti kaya nang sawen, ti Espiritu Santo nga imbaon ni Apo kada tayo, iso ti mangisuro kada tayo, mangipalagip kada tayo, ti pagayatan ti Diyos. Taka aduan malipatan tayo, aduan nga malipatan tayo. Ngam ti Espiritu Santo no adda kada tayo, iso ti mangipalagip kada tayo, no anya ti pagayatan ti Diyos iti biyag tayo. Adu kada tayo, ti saludsod tayo, apay niya ti pagayatan ti Diyos. Kakabsat, ti Espiritu Santo, iso ti mangpaltiing kada tayo, mangipataros kada tayo, ti pagayatan ti Diyos. Iso nga ti awag tayo ti Espiritu Santo kakabsat, He is the Spirit of understanding. He is the Spirit of wisdom nga kuna tayo. Ta isumot ti manglawag ti panunod tayo, tapno amo tayo nga ilasin no anya ti dakes kano anya ti nasayaat. Kadagitoy nga panawin, adu kada tayo ti mangibaga, awan day ta dakes, awan day ta basol kuna tayo. Dati pagarup tayo, pare-pareho amin. So aramidem ti kayat mulaeng, anyway, it's all the same kuna tayo. Ngam saan? Ti Espiritu Santo, iso ti mangipalagip kada tayo. No anya ti dakes, no anya ti nasayaat. Tapno piliin tayo ti nasayaat, ken lisyan tayo ti dakes. So we need the Holy Spirit to enlighten our hearts, enlighten our minds. Kakabsat, masapul tayo ti Espiritu Santo nang nangruna dagiti agtutubo, nang nangruna dito social media. Kaslaawanan ti distinctionen between good and evil. Pareho aminen. That's why we need the Holy Spirit, because He will lead us to goodness and He will protect us from what is bad. Kakabsat, this is the Holy Spirit. Adupay kumati, mabalin tayo may bagang umatid dugla una yin. But we need the Holy Spirit. Iso nga, one prayer na mabalin tayo nga ikararag nga kanayon every day. Iso daytoy, Come, Holy Spirit, abide in me. Ulitin tayo man kakabsat, Come, Holy Spirit, abide in me. Apo agnaed ka kada kami. Amen. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Biag ngawan pagkurangan na ti ijaya ti Diyos kada tayo. Daytoy tinaimbag damag ngayon kari ti Diyos iti daan na tulag ken inwaragawag ni Jesus akas na imbaga damag iti baro at tulag. Awagan daytoy biag ngawan pagkurangan na akas pagarian ti Diyos. Awisan na tayo ti Diyos ang makipaset iti misyon na. Makipaset tayo ti daytoy misyon no
no tibiyag ken pamati tayo ket agtakder ken agtignay para iti panakaital o tibiyag, karbengan ti tunggal maysa ken pagimbagan para iti amin. Mangiwaragawag tinaimbaga damag iti agdama panawen, babaen kadagiti gimong dagiti mamati. Datayo dagiti disipulo ti pagarian ti Dios. Ti sakramento ti kumpirma, mapatalgadan kayo iti misyon na makipaset iti pagarian ti Dios, panagbalbaliw ti biag ken lubong tayo. Tumakder ket dumatag dagiti agnayangay agkumpirma. Iti sakramento ti kumpirma, maited ti Espiritu amang patibker kadagiti agkumpirma a sumurot ken Jesus iti misyon ti pagarian ti Dios. Kasapulan a pabarwen dagiti agkumpirma ti karida amang talikod iti basol a pagtaudan ti kinadakes ken kinakillo amang irurumen ti biag ken mangdadael ti kinatanok. Suruten tayo ti biag a kinatakneng, kinapudno, kinalinteg, kinayat nga iso ti wagas ti pagarian ti Diyos. Dagiti laing agkumpirma ti tumakder. Magangtan dagiti kandela, dagiti agkumpirma. Masindianen ti kandela ken ipasayod ti abayo tapno mabiit nga masindian amin. Nawan sa ti posporo. Tagta, sumbatan nyo, dagito'y sumagmamano nga sa lutsod, akas panang pabaruyo, ti panangawat yo, ti na Kristiyano nga pamati, nga nainawat yo, nga dagiti naganak kada kayo, ti nang itakder pa'y laeng, idi ubing kayo pa'y. Ano na sata, paglikodan nyo mo't laeng ti basol, iti kasta makapagbiag kayo ni ti sidong, ti waya-waya, dagiti anak ti Diyos, ti sungbat yo, wen paglikodak. Ipigsayo, wen paglikodak. Sige, ipigsayo ti sungbat, wen paglikodak. Kunayo, sige. Paglikodan yung matlaang ti demonyo, dagiti panulisog na, ken dagiti pangawawis na, wen paglikodak. Mamati kayo matlaang, ti Espiritus iti Diyos Ama, ang managabalin amin, ang marsway ti langit kandaga, wen mamatiyak, ti sungbat yo, wen mamatiyak. Mamati kayo matlaang kan Yesu Kristo, bugbugto nga anak na, kat apo tayo. Impas ngay ni Beren Maria, na ilansay ti krus, na tay na itanem, nagungar kadagiti na tay, kadagtugaw iti makawanan ti Ama kas, kahit makipagturay akas iti Ama, mamati kay matlaan ti Espiritu Santo nga Apo, iso amang mangtaditibiyag, kahit inmay karagiti apostoles, iti aldaw, ti Pentecostes, kahit inmay kada kayo, itang aldaw, ti panakakonpermayo, wen mama.
Mamati kay matlaeng iti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnano dagiti sa santos, iti panakapakawan dagiti basbaso, ti panagungar ti bagi kan ti biyag nga agnanayon. Daytoy iti pamati tayo, daytoy iti pamati iti Iglesia tayo, makawayawaya ken makaisalakan. Pagpanakkel tayo, ang mangipaduyakyak iti daytoy a pamati iti sidong ni Kristo nga po tayo. Amen. Tumakder dagiti naganak ken manganak. Ayatek anaganak, pinabunyagan nyo dagiti anak yo, kinayat yo, nagbalinda, napaypayso a Kristyano, ken anak ti Dios. Dawaten mi ita kada kayo, ta itultuloy yo at arabayan dagitoy ang makonpermaan, tapno agbiagda kas napaypayso a Kristyano. Ikariyo matlaeng at tulungan nyo ida, ngagbiag akas Kristyano, Wen ikarimi. saan lang at dagiti naganak, na di ka dagiti amin na mamati, at dati panakibiyangda kadagitoy makonpermaan, nang runa kada kayo, nga naganak, tada kayo ti panakabagi, ti na Kristyanuan nagimong. Ikariyo matlaeng at tulungan nyo ito dagitoy ang makonpermaan, ti panagsingpid babaen ti pagpatulat, ti na Kristyanuan, a panagbiagyo, ken babaen, ti panagbalbalakad yun to, kadakwada, iti anyam at tiyempo, apakasapulan da, Wen ikarimi. Talo a senyal ti maramid iti panangawat yu ti Espiritu ti Apo, akas panakabalin iti kinaimbag ti pagarian ti Diyos. Umuna, maipatay dagiti ima iti ulo yu, senyal ti ulog ti Espiritu ti Diyos kada kayo, ket agtalinaed itinakem yu. May kadwa, malanaan kayo, senyal ti panakapapigsayong agbiag anaimbag ken nalinteg. May katlo, may yawat kada kayo ti kapya akas misyon yu. Ti kapya ket kinaimbag, amang balbaliw ti biag ken lubong tayo, tapno agbalin alanga ti pagarian ti Diyos. manakabali na Diyos, Ama niya po ni Yesu Kristo, babayan ti danum kan ti Espiritu Santo, nirukatam ti basol dagitoy nga anak mo, katinted mo kadakwada ti baro a biag. Ibon mo kat ti Espiritu Santo, kadakwada tapno isuda ti katulungan kan bagnos da. Idem kad kadakwada ti Espiritu ti kinasirib, ken panakaawat, ti Espiritu ti nalinteg, panangamiris, ken kinatibker tinakam, ti Espiritu ti panakaammo, ken panagraem, punom kad ida ti Espiritu ti panagtamed, ken panagamanga iti saklang mo. Dawat mi daytoy gapu ken Kristo nga pomi. Amen. Maramid trito ti panakalana ti Krisma. Aglinya dagiti makumpirmaan nga agpasango ken umasideg ken Bishop Peralta. Kabayatan ti panangikararag ni Bishop kadagiti makumpirmaan, ipatay dagiti manganak ti makanawan nga imada iti abaga ti anakenda. Dagito yung konperma, iganan nyo ti kandela yo ti makanawan nga imayo. Sige, igaman nyo ti kandela ti makanawan. Makanawan. Igaman nyo ti kandela ti makanawan. Okay, okay.
Kararaga sa pasar. Kalandi dyan, kalandi dyan. Ayun na ngamin din. Lagin nung dumaw. Mabalin yung may depen, kita kandela yung, depen yun. May depen. Kakabsat, intay, ita, kumararag iti Diyos, nga po tayo, tap na babaen, tinabilig, panangibabait ni San Jose. Padgana dagiti amin, nga intensyon tayo, pakiramanan, ti panggap dahi ti parokya. Titunggal dawat, kuna tayo San Jose, nga katalikmi, ikakasi na kami. San Jose, katalikmi, ikakasi na kami. Nga po San Jose, tinagbalin apan nakaama ni Jesus. Ama ang napakumbaba, na anos ken nagaget atatang. Intay garod idawdawatan tin saad ni Apo Dios a Santo Papa Leo, dagiti obispo, papadi, isuda ang nakaitalkan ti panakaiwaragawag iti sao ti Dios, tapno kas ken San Jose, agbalindalat takuma anaasi ken man nakaawat. Kumararag tayo. San Jose, katalikmi, ikakasi na kami. Awan pakapilawan ni Apo San Jose, akas ama ni Apo Jesus, nang runa iti panagtudyo na iti Diyos. Sangsang kamay sa tayo amang ikamang ken Apo Diyos, tapagbalinen na kumamit na tudyo dagiti mangidadaulo ti gobyerno. Ipangpangruna da kumakitain dagiti maiparbeng, apagimbagan dagiti tattao. Ti kumabileg ni Apo Diyos si mabigbigda, tapno kasta maksayan metten tinakaro apaspasamak iti aglawlaw. Kumararag tayo. San Jose, katalikmi, ikakasi na kami. Naimbag, kinasaya at apagtuladan ni Apo San Jose. Intay met ilakam nga dawdawatan dagiti amin nga amma iti pagilyan. Tapno babaen iti naamaan a panangikakaasi ni San Jose a patron tayo. Agbalindamet a pagtuladan nang runa iti pamati. Rumusing kuma kadakwada iti kinaanos. Iti kasta may turungda dagiti pampamilyada iti naragsak a panagservi. Ken naayat a panakipaset kadagiti programa ti simbaan. Kumararag tayo. San Jose, katalikmi, ikakasi na kami. Intay met idawdawatan, dagiti kabarbaro, anakumpirmaan, tababayan, dagiti sagot ti Espiritu Santo nga inawat da. Iso ti mamagbalin kadakwada na pudpunno a soldado ti simbaan, ang makipag-akem iti panakay prakurak iti naimbag adamag, iti sangalubungan ken mangilaban iti nakatolikwa na pamati, manipod kadagiti manglimlimo at tao, kumararag tayo. San Jose, katalikmi, ikakasi na kami. Intay met eraman nga kararagan, ti panakaama ti parokya tayo, ni Apuro po abaya. Tagtultuloy kumay tinalawa panakaawat na, nang nangaruna kadagiti amin na pagkapsutan dagiti pumarokya, tapno mabaan iti kinaalibtak na nga apupadi. Rumusing kumatad adupay ang makipaset kadagiti amin na programa ti simbaan. Kumararag tayo iti Apo. San Jose, katalikmi, ikakasi na kami. Ikamang kin idatag tayo ti dakasi ken grasya ni Apo Dios dagiti amin na minatay daytoy a parokya ken uray pay dagiti awan makalagip kadakwada talaen kuma ni Apo Dios ida ket iturong na idan iti agnanayo na paraiso. Kumararag tayo iti Apo. San Jose, katalikmi, ikakaasi na kami.
Apo inten bukad, itinananay kaasi, nasayat panakam mo, panagserbi ken panagayat mi ken ka. Babaen ti panangidala ni San Jose. Matulad mi ti napakumbaba, ken napudno a panagbiag na, tapno may suro kam to, may kairanod kam to, iti gloria sa dilangit. Dawatin mi dagituig, gapu ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. Sasabot mi Pagyaman ni Kenta, barag-barag na Ama. Awaten pasakway ay ko'y ginamay pasakway Kenday mo'y harap kahit nainanod bigyan ka. Ken sabay lang damay karinay ti Maria. Kapag sumapangin, ginagawa mo. Ito'y dinamay pasakway Kenday mo'y harap kahit nainanod bigyan ka. Ken sabay lang damay karinay ti Maria. Abang sumapangin, ginagawa mo. Thank you.
Kumararag kayo, kakabsat, tapno dahi ito yadaton tayo, makaayo, ito Diyos sama, manakabali namin. Kaya po at ang kumaray kay daton kitay tayo ma'am, ket may pay pakidagayawan ken pakigayaan tinahan. Ken tasame kapagimbagan tayo ket ikadagupan tinasantuan ni Iglesia. Apo, ilagip ni, itaday di, panakapunong, iti dahi ito yung simbaan, iti gloria, ken kinasanto. Aramidin ang kamkadmet, adaton, ang makaiayo ken ka, kapo ken Kristo, nga po mi. Amen. Ti apo wada kumakada kayo. Kasta kumamet ken ka, Itagayo, da kita puspos sayo. at dada na si katagay iti Apo. At yaman tayo, iti apo, at Diyos tayo. May kariket rumbeng. Kung unay may kariket, rumbeng, anong miket, pakaisalakanan mi. Ala kami, iti amin, at siyempo kandiso. Agyaman kam keng ka, apo, na santuan nga ma, manakabalin, kanagnanayo na Diyos, gapukin Kristo nga po ni. Dati uneg, dahito yung simbaan, na yung palubos mo, ang naibangon, ang may paay keng ka. Inted mo, titiyak sarday, panaranay mo. Kada kami, nga agdalyasat, dito idaga. Tapno, makikaisa kami sa dilangit, ken ipay mo, makikaisa kami kengka, babaen ti panagdingag mi ti saom, ken iti panangawat mi kada kita sakramentos mo. Dito iti pakaramidan, ada kami, pagbalinan na kami, as ibibiyag at templon, iti kasta agdakil, iti kadagupan ti iglesia, tapno danunan na ti kinapuno tinay misteryoana bagi ni Kristo. Ket may radpat danto daytoy kinapuno iginailangitan na gloria. Anan sa ta makidangdang kay kami kadagiti di mabilbilang asa santos ket daydayawon da ka ibunag nagdaka ket itantanok daka iti uneg iti templo ti gloria ket kunami adi agsarday. Pumunay Apo, abi ka kinasanto, kat siya katigabuhayan, ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga rod, nga ipaay mo, ta Espiritum, amang pasanto kadagituya daton, tap mo pagbalinem, kat ipaay mo ida kada kami, abagi ka andara, ni Apo mi a Jesu Kristo. Isoy di sakbay,
Ayawad na asya ti bagina tamot tutuok. Nangalat iti tinapay, nagyaman kenka. Pinispisi na sa nainted, karigati disipulos na ket kinunana. Alal nyo, ket mangangkay amin iti daytoy, kadaytoy iti bagik, isang mayawat to, amay paay kada kayo. Kasta madakalpasan, dahil di pa ng rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manen kenka. Sana inted karagati disipulos na ket kinunana. Alaw niyo kat uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darat. Darat ti baro kanagdanayo na tulad. Iso may bayad to, amay paay kada kayo, ken karagiti adu at tao. Kag nung mapakawan, dagiti baso-baso. Aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Itingarod panagilagid ni ti papatay kan panawungan ni Kristo idaton ni kayong kaapo ti tinapay ti biyag ken ti kalis ti panakay salakan. Agyaman kam kayong ka tayin paay mo amay kari kami nadadituwi sa klan mo ken nagserbi kam kayong ka. Dawatan mi apo tada kami makiranod ti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysana kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pem kadapo ti iglesia manisak na bitis nga lubungan, ket parayrayem tayat na na Diyosan. Laglagi pem met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga obispo mi, ken dagiti amin a papadi. Laglagi pem payapo dagiti kakabsat mi, amat maturo kasi inanama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo apakakitan da ken ka iti rupa. Dawaten mi apo ti pay mumeta kaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin itagnanayo na biyag. Ket makiranod kam to, keneng gasata na Birhen Maria nga ina ti Diyos. Ni Jose na singpat nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin na sa santos, isuda nakapudno nagserbi ken kaditoy daga. May kadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantan-o ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kaysa ken Kristo. Iti tempoyog ti Espiritu Santo, irot na ni kenka, manakabalin nga mati amin, adayaw ken gloria, iti agnanayon na wan ingana. Datayo na balakadan, kadagati makaisalakan na pamagbaga, kanadalan, kadagati na Diyosan na panursuro, turdan tayo tiyak ko na.
Dawatan mi kang kapo, kay sala ka na kami, kadagiti amin, apagdaksan mi. Idam ka na siyayat, ti kapyan, kadagiti aldaw mi. Kay babaen ti panulong, takaasin ka na kami, kan kanayon kumalaeng, nga iti basol, may lisi kami, kadagiti amin iriribok, may kanawa kami. Kabayatan ti panaguruuray mi, iti kinagasat, anamnaman mi, kaniti ay na Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. Wapomi a Yesu Kristo, kinanam kadagiti apostoles mo, kapya ti bati kada kayo, kapya nga kapo kanya tited ko kada kayo. San kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kati pangmati ti iglesia, kat kasmanya nuro ti pagayatam, ipay mo kada si asi kayengkwana, ti kapya kan panagkaykaysa si kang agbyag, kanagari ti agnanayon, nga wan indana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumang adda kada kayo. Ipahayo iti kapya iti maysa kan maysa kada kayo. Peace be with you. At tuy ni Jesus, na kodero de Dios, at tuy ti mangikat, kadagati basbaso ti lubong, nagasat dagayanayaban ti padayana. Ako tiyag may karing o may kakanyak, na may salanga sa makaimbag tutoy kararwa.
Tinintay marbeket ay may kastula pirit kenang Iyayat ni Diyos Itay ramakan Kasya na asag Pagkaranganan Naisod Tumagdir tayo. Kumararat tayo. Ipay mo kadapo. Tada kami ang pinasantom, yawid mi, ti bunga, ti ragsak, ti pamendisyon mo. Iti kasta, iti iroknoy mi, apan pinagserbi mi kengka. Iti dahi ti a fiesta, agbanag, apagimbagan mi, gapo ken Kristo, nga po mi. Amen. Magtugaw tayo. Tata, ito yung arodenggen, ti palangited mensahe, Tina, ti Ilia Salcedo, Honorable Graciel Ironelia Ichon.
nagasat nga bigat kada kayo amin apo nga pumarokya, kadagiti bisita, ken kastamot apo kadagiti agdengdengeg, wenno nakimisa online. Archbishop Emeritus of Nueva Segovia, Most Reverend Marlo Peralta, iabkas ko iti panagyaman ko, iti panangidauloyo, iti nasantuan nga misa. In celebration apo iti second anniversary tayo iti church and altar dedication. Kastamot kadagiti kakadwa nga papadi, agyamanap, special mention manen apo kini Father Garrett Olanimo, ta amu tayo nga ti 6 years apo nga nagbalin isuna nga parish priest tayo dito'y parokya ni Apo San Jose, ket dakkel iti naramidan apo ni Father Garrett isuna iti nangidaulo kada tayo nga pumarokya para iti panakapabaro deto'y simbaan tayo ti parokya apo ni San Jose. Kastamot apo nga kini Father Rufo Abaya, diya mo no kasanok nga describe ni Father Rufo nya ta ginagpaysuna so nga naladawak basit ta ingana kam sa parbangon nga agtentenis ta uray no nakaturog akket pumatpatit lata ti panunot ko nya ison sa nakaladawak ti manunga minuto ket dispensaryo niyo apo nga mamngok na dating aldaw ket napateg kada tayo amin nga pumarokya. Kani Father Rufo, agyaman tayo kanyana, tamok nga blessing mat apo iti panagbalin ni Father Rufo nga parish priest tayo. Kuna ni Bishop Marlo last year, idiin tayo in celebrar apo iti first year anniversary kat kuna na napintasan deto'y balay ni apo. Napintasan deto'y simbaan tayon, uray no haan unay nga ado apo iti paintings nan deto'y ceiling. Ngam gaputa kunatayo ket the Lord has done so many great things ket we are filled with joy. Ket deto'y apo ket sagot panagyaman mi ken ni apo ta tiuneg ti duwa nga tawen. Babaen mo't lang iti panangidaulo apo ni Father Rufo Abaya ket napapintas manen lalo deto'y simbaan tayo. Ado ti improvement na, ti enhancement na apo launay dito'y uneg ti simbaan tayo. Ngum ko na ni Bishop datay, haan nga deto'y building ti intayo kitaan, ha nga deto'y mismo kinapintas na. No dikit di datayo mismo nga pumarokya, datayo nga tattao na deto'y nga simbaan. Babaen iti pamati tayo kini apo, ket ipangpangruna tayo apo, nga datayo nga members na ket nadalos, iti panagpuspuso tayo, nga napnuan iti ayat ken panagpakumbaba. Kas awan iti serbina dagitoy nga kinapintas no datayo mismo nga tattao na ket awan iti kinadalos apo iti puspuso ket deta ko maapo iti agtultuloy nga sagot tayo kini Apo Diyos. Deta iti ka-importantean nga iparikna tayo, ipakita tayo kini Apo. Ligitoy nga kinapintas Apo iti simbaan tayo ket ragsak lang iti puspuso tayo deta. Iti panangidaton ken panang suporta tayo iti programa iti simbaan ken kastamot Apo iti panagayat tayo kini Apo. Ket agyamanat kada kayo amin nga donors ti agtultuloy nga suportayo apo iti uneg iti parokya. Diyos unay tagnina. Thank you, Mayor Ninya. Kastamet ngintayo paidenggen ti message of gratitude ti PPC Vice President Mrs. Alma L. Gonzalo. Manipod ti libro dagiti proverbio kunana
agplano ti tao ngem ti Dios ti manggedeng. St. Joseph Parish, the husband of Mary, Salcedo, daytoy tinagbalin akalasag tayo, tapno nagbalegi ti panakaipatungpal, ti arapaap ti tunggal pumarokya, ditoy ili tayo a Salcedo. Ti patpatgan mi nga Archbishop Emeritus ti Nueva Segovia, Most Reverend Marlo M. Peralta, dagiti nagaget a parish priest, a nagapuka dagiti naduma-duma a parokya, kadagiti amin nga sangsangaili, dagiti agtutubo nga nangawat ti kumpirma with their parents and guardians, tinaalibtak nga kora paroko tayo ni Father Rufo Abaya, kada kayo amin nakakailian, naragsak nga aldaw ti panagdaydayaw ti Apo. Together we gather with joyful hearts to celebrate another blessed year of Saint Joseph, the husband of Mary, the second anniversary of the dedication of the church and the altar. Ti baligi ti parokya ket baligi tay amin. As we humbly thank God for His faithfulness, love, and guidance throughout the years of struggles. Itinagan ti Paris Pastoral Council nga idauluan ni Mampasita Watang, dagiti kameng ti Paris Finance Council, ken tintero a parokya ni Apo San Jose, esposo ni Maria dito i Salcedo. Siayat kami amang yawat, tinaragsak a panagyaman, gaputi panagbaligi, dahiti akong celebrated mass. Our Municipal Mayor, Graciel Hironelia Ichon, Vice Mayor Louis Jeff Herinelia, ken dagiti amin akameng ti Sanggunyang Bayan, kastamet dagiti LGU employees, agyaman kami ti panagtultuloy ti faith tourism, nga iso ti pakairamramanan ti espiritual apan ang idoraas iti ili tayo a Salcedo. Cluster 1 aging gati cluster 4 dito'y parokya tayo. Diyos ti agnina iti nagkaysa pigsa ken pamateg ti financial ken voluntaryo apan nagtrabaho. Cluster 2 gimong kalangkwasan ken amgid nga isuda ti hermana wen sponsor iti daytoy atawen ti bendisyon ti Apo ti mangisubli ti sakripisyo yo a nagsagana para ti pagsasangwan tayo kalpasan ti misa. Santay a malipatan dagiti napudno a followers ni Apo Padi iti social media lokal man ken abroad. Agyaman kami ti panagtultuloy a suporta ken panakikaysayo iti parokya mi ditoy Salcedo. Open ti simbaan ti sinuman nga sumaknal ken makipicture ken Apo Padi. Sangkaman nga gungutan Apo Padi, sangkakunana saan kay nga agtangtangsit da kayo at taga Salcedo ta nagpintas ti simbaan niyo. Simbaan ti amin daytoy sangkakunana. Your dedication, prayers, and sacrifices continue to help the church grow spiritually and bring people closer to God. To Father Garrett Alfonso Olanimo, ti parokya ken ti Sibubukel nga ili ti Salcedo, saan da ka malipatan, gapo ti tured, ken regget anang irugi ti plano ken ganwat ti parokya. Ti panakaipatakder, ti simbaan tayo. You remain faithful and dedicated despite the struggles and challenges among daytan Apo. As we celebrate this special occasion, itultuloy tayo nga ro ti agdalyasat as we continue to stand united in faith, love, and service. Happy Second Church
and altar dedication anniversary to everyone. Agbyag na po San Jose, Banat Love Salcedo, Enjoy Salcedo, ti Apo ti Maidayaw. Thank you, Ma'am Alma. Tumakder tayo. Tiya po na kumakara kayo. Kasta kumamet ken ka. Ket bendisyonan kay kuma ti managabalin o Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Alpasin iti misa tayo, intayon iti kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Yeah.